Haimena je hegî ma i, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum. Namai ’ncheukeu zie 15 tingkum 2023, bamai hegî kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne kacheu lei, Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ge, desibe tew ra hangge Indiaram Centreme ne Centre Peace Committee pungpatbe ge tribal Kuki hezatme gu organisation ma kezau ma lei, zai kezau nei ma lei ze kacheu de lei. Aipau lam ge Manipur gu Chief Minister ne kacheu dai de lei, tribal Kuki hezat ma state ge hezat kena kakge kakleube patbe ze penduâ nei kerui lei ze kacheu lei. ’Ndaitewbe ne lau di zena Centreme ne Peace Committee hezat kena kakge kakleube patbe ge desibe tew ra hangge pebau pungpatbe ge ze tribal Kuki hezat ma tâtewchi lak lei ze kacheu de lei. Zai tribal hezatme gu Indigenous Tribal Leader Forum, ITLF ge besuitewme ne sa ze, CSO, Civil Society Organisation du, tribal bodiesme du zai miha hangke hangke du ze Indiaram Centreme ne Peace Committee pebau tesiebe tew ra hangge Manipur hezat ge kakleube patbe kakge ze pungpat kaibe ruge ze mi du tribal Kuki hezat ma kezau mera lei ze du kamkeu gai de lei. Zai Indiaram Centreme ne Peace Commission desiebe tew ra hangge state ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ge pebau pungpat ra hangge kelang gaibe ge Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ze du kelang gai beibe ziegene tribal Kuki hezatme ramme lu gai lak lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze penui je chichang gai mak ze tribal Kuki hezatme ze du kelang gai beibe ziegene, zaine MLAsme ramme ze du ai Manipur state ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ge desiebe tew ra hangge pebau pungpatbe ruge kelang gai beibe ziegene penui je neu mak ze chine du penui ra ta lei ze du kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister tat tibe Manipur ge General Assembly election bam ting ge zai bamrabe suage BJP lam gene rally wang lu ze ’ndaitewbe ze namai Manipur ge tribal Kuki menai ’ngkime kakge kakleube pat bam ze pesam du kie mak zai pelui du ngau mak ze bam mei. Acheube lam ge ziemmena ge kieme hezatme, tribalme du, localme du me ne penui lung lak zaine chirunne mak ze kecham chamme opposition partyme ramme ne du Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze Manipur state ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ge local ne pesam du pa kai ra hang, zaine pelui du state ge ngau gai ra hangge lu nei ze kie ze demand tew ze, zaine Manipur ge wangsing ra hangge du rang gai kau de lei. Leuse du chuna ria chang ze mâ du official lam gene samseu merei. Leuse du hela country kecham cham tebei tew ra hangge pe gu program misongga ze lamui. Zai Manipur West Imphal ge Rapid Action Force, RAF sipaime ramme ne ziemmename ramme gu gari ramme sau gai beibe ramme tewkansia de lei ze kacheu lei. Zai ai Rapid Action Force, RAF sipaime lei ze government sipaime kangge methatewme bau de lei. Zaine ai tewkansiabe ze CCTV camera ne ngau lei ze officialme ne sa lei. Chipau ziegene state ge besuitewme zaine sipaime peireige besuitewme Rapid Action Force mina hangna zai chipau ruge Sub Inspector SI mina hangkat ze penui tabam gene luto ni de lei ze sa lei. Zai Assam ge IAS officer mina hangkat Pavitra Kaun ze Bodoland Territorial Region, BTR gu Principal Secretary cum CEO hangge kelang gai de lei ze kacheu lei. Zaine IAS officer Pavitra ze Government of Assam, Department of Personnel gene Bodoland Territorial Region, BTR gu Principal Secretary cum Chief Executive Officer hangge kelang gai lu ze Assam Kokrajhar ge lang gai lei ze kacheu lei. Zai Assam Biswanath Chariali kacheube bam ge tat tibe ’ncheukeu zie 13 tingkum 2023, dammai tingmui ’nding hige lightning tingchei ze hegi ngaikeube gene mina hangna chai di de lei ze kacheu lei. Zaine aize kakleube patbe bam ze Mahalakshmi Tea Estate Biswanath ge lei ze kacheu lei. Zaine IMDme ne sa ze North East State, Assam, Manipur, Nagaland, Meghalaya, Arunachal Pradesh zai kecham chambe state ramme North East State ge wang dai rabe ’ncheukeu hezie 17 tingkum 2023 ria ting ze rui chang gu, zaine changduina aipau peirei ting ze rui ’ndo gu rei lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene anui Assam, Manipur, Nagaland ge Zeme kuâ kuame leine zaine Zeliangrongme leine mâ ’nting ze bam ra de lei. Tingrui tingkai gui, tingcheibe hige ze kedadau hela tatpat mera, tingtie kakleube gum ze wang ma ra hanggene, chuna district ge besuitewme ramme zai state ge besuitewme ramme anui je mâ ’nting ra hangge rang la lei. Chipau ziegene anui haimena tingrui tingchei zai tingkai guibe hige miki gene kedadau tatpat mak ra hangge haimena mâ ’nting ze bam ra de lei. Zai Greece kedei Southern Coast sungkling ge hekatewme gu hedui henei helui chî makme refugeeme je pungbe hengia lakbe gene mina hangriaksena ze tesetme chai di de lei ze Al Jazeera ne sa lei. Zai chige ziemmename je nripatme rescue team ramme ne mina haî suakieme je nripat kai ze la de lei ze kacheu lei. Leuse du chuna riachang ze ziemmena gekieme je peu lak ze la rei chipau ziegene ziemmena kechaibe kuâ ze aisuna pengki ra hangge henum gai rei lei ze sa lei. Zai Russian sipaime ne Ukrainian capital city Kyiv kacheube bam ze gu ze capture tew ra hangge chuna keda dai ze la de lei ze kacheu lei. Russian kedei gu President Vladimir Putin ne sa ze, Ukrainian capital city Kyiv kacheube bam ge herei kedibe tew dai gu de lei ze pe gu statement ge sa lei. Zaine Russia kedei gu President Vladimir Putin ne sa ze chuna Russiame gu sipaime ramme Ukrainian Kyiv capital city kena ze wangchang dibe riâ la de lei ze kacheu de lei. Zai pe gu sipaime ramme je hechai ngin dai ra mei ngin mâ ra mei kacheube sam kak ra hang answer ze pe dage runne lei ze kacheu de lei. Zaine Russia gu President Vladimir Putin ne sa ze, Ukrainianme ne Russia kedei ge gut ze chuna Belgorod, Kursk region kacheube bam ge herei ze nggi ze bam ze tew'nsau ni lau ze kacheu lei. Mak ti zaina Russia sipaime ne gekie ze Ukrainian capital city runne mak ze pe bam kecham cham ge du nggi gut ze gu dui lei ze Russia gu President ne sa lei. Zaine YouTube ge content creator video teleu ze rangkâng hi ra hangge kanangme zaine YouTuberme hangge chuna mesui ibe sam YouTube Partner Program, YPP, YouTube ge rangkâng hi ra hangge chuna subscriber mina 500 runne, zaine hezie riaksekui ne lung gene ziemmename piebe nchat kak chang chum tew loi lu na YouTube ge rangkâng ze hi dau lu dui de lei ze kacheu lei. Zaine tingtia YouTube channel gene kecha rangkâng hi ra hangge video kateleume hang mina 1000 subscriber, zaine hezie riaksekui gene nchat kak chang medai ziemmename piebe chang ra hangge kanang lei YPP, YouTube Partner Program chang ra hangge. Leuse du chuna anui hangge mesui ibe sam mina 500 subscriber, zaine hezie riaksekui ne lung gene ziemmename piebe nchat kak chang chum chang dina nang gu channel ze monetize tew dui de lei, kecha rangkâng ngau ra hangge tew dui de lei ze kacheu lei. Leuse du YouTube ge video kaibe ramme ze anui haimena chi ra hangge miramme gu content miramme ne YouTube ge video upload kai ku nibe video ramme anui upload tew chi lak lei. Mi gu video, mi ne teleupatbe video runne YouTube ge ze accept tew ku lei, peu ku lei, chipau ziegene anui YouTube tei ra hangge kaning leine hangge rang gai de lei. Zai Northern Nigeria kacheube bam ge du hedui henei hegia ra hangge tenme gu capsize hingya lakbe gene mina 103me chai di de lei ze kacheu lei. Zaine chipau ning ge bamme, zaine policeme ramme ne chige hedui henei hingya lakkeube gene tew'ngga nime ramme ze peu ze la lei ze sa lei. Mâ nsa pau gambe chai sui ze chipau hedui henei hingya lakbe gene mina haî sua kieme duan ripat kai ne lei ze kacheu lei. Zai chipau hedui henei hegia ra hangge tatbe gu hedui henei ze overload ziemmena changkie kesang di lei ze sa lei. Aigene namai ’ncheukeu zie 15 tingkum 2023, bamai hegî kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.